Helo, a chroeso cynnwys i'r Lisyn Iechyd Meddwl a Lles Advanced Brighter Futures. Rydym ni'n ofod diogel i unrhyw un sy'n profi iechyd meddwl gwael ac yn fang y byddwch chi'n cael eich cregu a'ch gymwyso i gofleidio dyfodol mwy disglair. Yn y fideo ymgyfarwyddo hwn, byddwn yn cyflwyno dim ond rhai o'n gwasanaethau rydym yn ei dirparu ac yn eich tywys o amgylch ein hygeilau cymunedol cyfeillgar yn Wrecsam. Gad i ddechrau yn y lle gallwch ddod o hyd i ni. Mae'r map hwn yn dangos lle rydym wedi ein lleoli ar ffordd Belmont, a'r llwybr hawsaf i ABF. Os ydych yn dod o ffordd Rhiwabon, trowch mewn i ffordd Belmont ac fe welwch ein hygeilag ar y chwith. Mae gen i'n faes parcio o flaen ein hygeilag gyda lle i 4 car, ynghyd ag un bai i bobl anabl. Mae gen i'n hefyd 5 lle parcio yn y cefn, ond cofiwch ei fod yn faes parcio bach ac unwaith y mae'n llawn, mae yn gyfyng i symud. Rydyn ni mewn ardal preswyl, felly fe welwch chi hefyd barcio ar y stryd gerllaw. Os yw ein maes parcio ni'n llawn, defnyddiwch hwn. O'r man parcio i'r anabl o flaen yr hygeilag ac i fyny at y Mynedfa, fe welwch ramp goncrit llagan sy'n ddigon ar gyfer unrhyw gagerolwyn neu bram o unrhyw faint. Mae'r drws ffrynt ei hun yn ddigon llagan ar gyfer cagerolwyn lleg safonol. Hefyd, Gwybodaeth, mae'r ail ddrws mewnol efo gwefus fach arno. Pan gyrhaeddwch, pwyswch y gloch ar y drws ffrynt a bydd rhywun yn dod i'ch croesawu i fewn. Wrth i chi ddod i mewn i'n hygeilag, byddwn yn gofyn i chi arwyddo taflen ac wedyn cymryd sedd yn ein derbynfa sydd ar y dde. Mae ein derbynfa yn cynnwys man eisgydd cyfforddus a bydd aelod o staff wrth glaw tra byddwch yn aros am eich apwyntiad neu grŵp. Ewch i lawr y passage a fe welwch ein toiled hygyrch ar yr ochr dde. Mae'r switch golau ar yr ochr chwith y drws gyda bar ymglymedig ar y drws i lithro ar ei draws unwaith y caiff ei defnyddio. Yn y toiled ei hun, mae man newid babanod a sinc ar y chwith. Ac yn syth o'ch blaen, mae toiled gyda reilen gydio sy'n plygu i lawr a reilen gydio sefydlog. Wrth fynd ymlaen o'r toiled hygyrch, fe welwch ein hysgyfelloedd 1 preifat ar y llawr gwaelod. Defnyddir ein hysgyfelloedd 1 ar gyfer apwyntiadau fel therapi siarad. Mae'r ysgyfelloedd yn olau ac yn awyrog, gyda bwrdd coffi, 2 sedd a lamp lawr. Gellir tynnu'r bleindiau preifatrwydd ac os oes angen sedd hefrych lle arnoch chi, does dim ond eisiau gofyn i aelod o'r tîm i drefnu hynny ar eich cyfer. Yn ôl allan i'r cyntaf, ac o amgylch y cornel, fe welwch ein cegin sydd ar holl offer arferol.
Rydyn ni nawr yn mynd yn ôl tuag at y Mynedfa ac i fewn un ystafell hyfforddi sydd wedi ei leoli gyferbyn ar Derbynfa. Defnyddir ein hystafell hyfforddi i gynnal cyrsiau hyfforddi yn ogystal â sesiynau grŵp. Fel y gwelwch, mae'r ystafell fawr braf gyda byrddau a chygeiriau. Bydd y gosodiad yn dibynnu ar yr hyn sy'n gweithio orau i'r grŵp, ac eto gellir trefnu cadair hefreichiau gyda aelod o'r tîm os oes angen. Mae gennym sgrin delegu fach a mawr a gellir ei defnyddio ar gyfer cyflwyniadau, ac mae gennym hefyd daflunydd a sgrin fwy os oes angen. Felly, nawr ein bod wedi archwilio'r llawr gwaelod, gadewch i ni wneud ein ffordd i fyny'r Grisiau. Mae'r Grisiau yn union o blaen y Mynedfa yn y cyntaf, ac mae canllaw Grisiau ar y ddwy ochr. Nid oes gennym lifft yn ein hygeilag, felly os oes angen ystafell ar y llawr gwaelod arnoch chi, rhowch wybod i ni ymlaen llaw ac allwn ni drefnu hyn i chi. Wrth i chi gyrraedd pen y Grisiau, trowch i'r chwith a fe welwch ystafell un i un breifat arall. Mae cwpl o risiau i fyny at yr ystafell sydd ar y chwith. Mae gan yr ystafell un i un hon silffoedd llyfrau, llawn llyfrau, 2 sedd a bwrdd coffi. Ewch yn ôl, lawr y Grisiau a trowch i'r chwith i'r olaf o'n hysgafelloedd un i un preifat. Mae hwn yn ofod llachar, cynnus a chlud sy'n ddelfrydol ar gyfer sesiynau un i un. Mae gennym hefyd Toiled drws nesaf i'r ystafell hon. Wrth i ni symud ymlaen i fyny at y llawr cyntaf, fe welwch ein hystafell gelf a chegin fach. Byddwch hefyd yn gweld drysiau sy'n arwain at ysgafelloedd eraill oddi ar y langen llawr cyntaf. Un yw ein hystafell cyfarwyddwyr, a ddefnyddir ar gyfer cyfarfodydd, a 2 ohonynt yn cael ei defnyddio gan wasanaethau cynsela lleol eraill. Ein hystafell gelf yw ein gofod creadigol, a lle rydym yn cynnal ein grŵp celf. Y tu mewn, fe welwch bod gennym fwrdd mawr yng nghanol yr ystafell, gyda digon o le i chi ymuno yn y sesiwn, neu eistedd a mwynhau diod poeth. Yn ystod y gwanwyn a'r haf, rydym yn cynnal grŵp rhandiroedd ac ynghelir yng rhandiroedd erddig, dim ond taith cerdded fer i ffwrdd o'r adeilad ABF. Rydym ni'n cyfarfod y tu allan i ABF cyn cerdded lawr i'r rhandir gyda'n gilydd. Mae gennym ni rhandir hefyd ar yr ochr chwith wrth i chi gerdded i mewn drwy'r brif giat. Mae ein grŵp rhandiroedd yn gyfle gwych i fynd allan yn yr awyr iach, ond nid oes pwysau i gymryd rhan yn y gweithgareddau. Mae gennym ni ardaloedd eistedd y tu allan, os byddai'n well gennych fwynhau'r amgylchedd. Yn ogystal, mae gennym seddi dan do yn ein sied ar gyfer diwrnodau glawog.
Mae ein grŵp cerdded yn gyfle arall i fwynhau rhywfaint o weithgarwch corfforol wrth ofalu am eich lles. Unwaith eto, rydym yn cyfarfod yng Nghebie ac yn cerdded i lawr i barc Belfiw gerllaw, gyda'n gilydd a mwynhau taith hamddenol o amgylch y parc fel grŵp. Rydym yn darparu ystod o wasanaethau iechyd meddwl gan gynnwys therapi siarad 1 i 1, grwpiau cefnogi rhieni, hyfforddiant 1 i 1, gweithgareddau grŵp lles, gweithdai a chyrsiau. Mae rhagor o wybodaeth am y gwahanol wasanaethau a ddarparwn, gan gynnwys gwybodaeth am ei meini prawf cymhwysedd a cysylltiad i'n ffurflenni atgyfeirio ar gael ar ein gwefan. Neu rhowch alwad i ni os hoffech chi sgwrsio mwy am sut gallwn ni eich cefnogi chi. Byddwn ni'n fwy na parod i helpu. Diolch am wylio ac edrychwn ymlaen at eich croesawu i'n hygeileg cymunedol yn fuan iawn.